សួស្តីអ្នកទាំងគ្នានៅក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងនិយាយអំពីវិធីសាស្ត្រហៀនភាសាអង់គ្លេសដើម្បី Unity A អញ្ចឹងខ្ញុំបានធ្វើវីដេអូពីប្រវត្តិវិជ្ជាខ្មែរគណិតខ្មែរគណិតជីវៈអហើយអញ្ចឹងនេះគឺជាវីដេអូមុខវិជ្ជាទី5ហើយដែលយើងប្រឡងបាក់ឌុបហ្នឹងគឺអង់គ្លេសហើយប្រឡងអង់គ្លេសនេះគឺប្រឡងទាំងសង្គមហងជាសាផងវិសាតាមួយទេក្នុងឆ្នាំនេះមួយនេះមួយអញ្ចឹងយើងមកដល់អំពីទីទៅនៃភាសាអង់គ្លេសហ្នឹងភាសាអង់គ្លេសនេះគឺយើងមានបន្ទុកសរុបនៃភាសាអង់គ្លេសគឺ50បន្ទុកដែលនេះគឺបន្ទុកតាមនិទេសពី25ត្រង់24អញ្ចឹងបាត់អឺអញ្ចឹងទៅហើយនេះគឺនិទេសឯងគឺពី45ទៅដល់50អញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវដឹងថាអង់គ្លេសគឺជាបន្ទុកបន្ថែមមានន័យថាបន្ទុកពេញនៃការប្រឡងបាក់ឌុបគឺ475ហើយ475ហ្នឹងគឺយកអាប៉ុណ្ណេះបងចូលគ្នាបាក់សា475ដាក់បានមកអង់គ្លេសអញ្ចឹងមានន័យថាអង់គ្លេសគឺជាបន្ទុកមួយដែលថែមឧបមាថាយើងបាន50បន្ទុកអញ្ចឹងយើងគេដាក់25អញ្ចឹងអញ្ចឹងទៅថែមបាន25បន្ទុកថែមចូលព្រីហ្មងគឺបូកព្រីចូលក្នុងបន្ទុកនេះហ្មងអញ្ចឹងបើសិនមកយើងបាន26យើងបានមកបន្ទុកដាក់25អញ្ចឹងណាសម្រាប់ថែមដល់យើងបាន24អាហ្នឹងដាក់25អញ្ចឹងវាអស់ហើយចូលបានថែមអញ្ចឹងតាក្រមនេះទេតាក្រមនេះទេអឺបាន app គឺយើងនឹងបន្ទុកណាថែមឯអង់គ្លេសគឺបាត់ចោលតែអត់មានខាតដល់បន្ទុកដទៃទៀតទេអញ្ចឹងឧបមាថាបងគ្រូបានបន្ទុកអង់គ្លេសប្រមាណ30អញ្ចឹងទៅបានបន្ទុកថែម5ដើម្បីចូលក្នុងបូកមួយជារដ្ឋទៀតហ្នឹងណាអញ្ចឹងអង់គ្លេសហ្នឹងគឺជាបន្ទុកល្អដែរបន្ទុកនៅក្នុងមកការប្រឡងបន្ទុកបន្ទុកណាក៏មានតម្លៃដែរអ្នកនរគ្នាគឺចូលមកមើលនេះគឺការវិភាគប្រឡងអង់គ្លេសគឺការវិភាគឆ្នាំ21ក៏ប្រហែលឆ្នាំណាក៏ដូចឆ្នាំណាដែរការវិភាគគឺត្រដែរទេតាមមុខជាសង្គមគឺសេហើយមុខជាអង់គ្លេសនេះគឺប្រឡងអញប្រឡងដូចគ្នាមកដូចគ្នាទាំងសង្គមទាំងមុខជាសាសគឺប្រឡងម៉ោង4ដល់ម៉ោង5នៅថ្ងៃទី1ប្រឡងម៉ោងមាន2ថ្ងៃអញ្ចឹងអង់គ្លេសគឺថ្ងៃចុងនៅម៉ោងចុងក្រោយថ្ងៃទី1ភាសាអង់គ្លេសនេះគឺប្រឡង60នាទីភាសាបរទេសនេះក៏ប្រើអង់គ្លេសឯងពួកតាមខ្លះអញ្ចឹងគេមានប្រាំងគេជ្រើសប្រាំងទៅតែភាសាជនគឺជ្រើសហៅអង់គ្លេសយើងតាមខែតអីហ្នឹងអញ្ចឹងនេះគឺជាមុខវិជ្ជាភាសាអង់គ្លេសដែលការប្រឡងនេះគឺក្នុងឆ្នាំ2021ហើយគេប្រឡងគឺមាន4ផាតគ្រប់ឆ្នាំហ្នឹងផាត1ផាត1ផាត2ផាត3ផាត4អញ្ចឹងទៅហើយផាតទី1គឺ reading មាន10បន្ទុក writing ក៏10បន្ទុកដល់ពេល vocabulary ហើយនិង grammar មាន5បន្ទុកហើយនៅតខ្លះសាក់មួយមើល5បន្ទុកមាន5គួយសំអញ្ចឹងគេថា1 m សេខ្ជូ1 m សេខ្ជូគឺស្មើនឹង3បន្ទុកអ្នកតោះគ្នាសាក់គិតមើលបើចុះបើអ្នកតោះគ្នាខុស MCQ ណាមួយវិញអញ្ចឹងអ្នកតោះគ្នាអស់3បន្ទុកហើយខុស MCQ តា2គឺ6បន្ទុកអញ្ចឹងអ្នកតោះគ្នាបាននិទេស A ទៅទេនេះដតាតែនិទេស A 45ទៅដល់50ហើយគឺបើគ្នាគ្នាខុសគួយ1គឺអស់3បន្ទុកតែខុស1គឺនៅខុសឡាតែដក47ហើយ writing ក៏យើងអត់ប្រកាសថាយើងបានដល់10ពេញដែរអញ្ចឹងបើសិនមកអ្នកតោះគ្នាខុស MCQ តា1គឺការបាននិទេស A បន្ទុកនេះវិញខោថយហ្មងសំភុវិសាអង់គ្លេសតែប្រសិនមកដល់ copy គឺអ្នកទាំងអស់អត់មានសង្ឃឹមទេថាបានតែ A អាចផ្លាក់ទៅដល់ B C អញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងអង់គ្លេសហ្នឹងគឺកន្លែងនេះគឺសំខាន់ហ្នឹងបាទឃើញទេ15បន្ទុកមាន15ទេអញ្ចឹងបន្ទុកគឺ13នេះគឺជាhigh reading នេះគឺមាន10ដែលយើងខុសមួយអស់មួយបន្ទុក high writing នេះគឺយើងនិយាយជា essay ហើយចាំតិច80ពាក្យគឺទីជាងគេបាទតិចមែនតើ excel ធម្មតាយើងទៅសរសេរគឺច្រើនមែនតើចុះនេះគឺដើម្បីបន្ធូរបន្ថយឯងអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងនិយាយលម្អិតពីផ្នែកនីមួយៗហើយយើងគួរធ្វើមិនដើម្បីជួយគ្នាផ្នែកនីមួយហ្នឹងណានេះអត្រាកំណែដូចខ្ញុំប្រាប់នេះហ្នឹងនេះគឺ10បន្ទុកមាន10ទៅស្ដានរបស់យើងខ1គឺអស់មកបន្ទុកបើនេះខ1អស់3បន្ទុកទៀតទៅនេះគឺគេគិតមិនចេះតែទៅទៀតខ្ញុំនឹងប្រាប់ធីបនីមួយៗដើម្បីអ្នកទាំងនេះយកបន្ទុកឲ្យបានច្រើនបំផុតតាមដែលគឺបានជាមួយមួយជាអង់គ្លេសអ្នកបាក់ផ្នែកដឹងហើយអានេះគឺមានអីទេយើងហៀនធម្មតា writing តែអីដែលសំខាន់គឺ2នេះ grammar ហើយនិង vocab អញ្ចឹងទីខ្ញុំចង់ប្រាប់ដល់អ្នកនេះគឺទីមួយវិញយើងគួរតែហៀនគួរអង់គ្លេសគឺមុខវិជ្ជាដែលក្នុងបាក់ឌុបទៅអត់អាចបោះចោលបានទេតែបាក់ផ្នែកអាចហៀនមួយគ្រូនៅស្លាយយើងហៀនគួរវាសអង់គ្លេសគ្រូធៀបបាក់ឌុបហ្មងក៏ល្អដែរ
Đức còn đã tập thì anh hiện tam ở Facebook ở nền Facebook để cho Facebook mát ở khơi và các trường khơi khu chỉ này còn ba khu online và sau lấy và sau này nó sẽ là chỉ admin nhưng anh hiện tam online bạn có được hiện tiền than than nên cứ mình có chơi sòng khăn cho bạn grammar man mình đọc pi than đây mình muốn cái chai chỉ present past hay là future và mình chai tam anh tiền chẳng thế này chúng ta có cái cụ thể hiện conditional mình sẽ roll first second để chẳng tay phía chọn cho nhỏ first hay second hay nếu tạo cái cụ thể hiện paragraph example nếu tạo cái này person để chọn hiện sách nhưng mà đang tham với là việc mà chơi tái nhưng đang gặp bị thiệp person mà này ở trẻ mỏ ấy nhưng đang gặp bị thiệp để trong khỏi bị đầu ok hay nó phải đặt đo là mặt đốt nhưng đây cần anh tạo cái này hiện về sa chả chả và sa tài mình sai cho nằm na cột đào cứ tay tại miên trên cho nằm chặt cả mẹ ở để đinh mận nhảy nhé với tính cái này hầu có bằng tay cả lại grammar cả lại vật khác cứ đôi cái này miên trên cho nằm chặt chặt cố lúc cho nằm từng bạn lúc con nằm mồn cả đào trên cho nằm chặt chặt nữa có bằng tay mà em lại sai nước mẹ là bị con nằm mồn cái khác video mau thì ở chó mi con nằm pi cái con nằm mấy con nằm mồn này chẳng tới nhưng sau mấy tài bạn đúc people mà thấy muốn đấy cứ chính họ nên tàn đôi khi là muốn nó là đỏ này đôi chiều e ơi tìm movie đi ai chẳng nó là sao đẹp top trên hai ở hai hai bạn đúc people năm bốn con năm phải có miên do chỉ việc tham gia trại này tham gia các anh thì con năm bốn đây đi nhầm thật thằng lớn những người đó khi cô thể hiện vì sao tham gia trại phụ trách đối hai dương tình đặt vào một dương trại nếu có những dạng nát là những thlop hiển nhưng vì mình nằm rồi thật là này giống như nano spider những ai họ tên nơi bạn tụt tới được còn lại này là mình lúa cái min pi pi pon năm bảy tới năm bốn pi pon năm bốn hay min chọn min lại từng chắc mình lo mình tên là bảo cái ai hiện tại reading grammar hoặc cái này là writing của bạn này writing và sau đó bạn chắc hiện bảy thì mới reading grammar hoặc hạt hiện bảy năng từ nông people năm bốn vì sao bị call vì people à kê cầm này tầm đồng trắng nó tay như hiện bay được nhầm vậy trắng hai bên hiện vì sao cho nên chả chả nắng anh cứ cái miên thiểm ở dương bay vì sao tên hai bên hiện vì sao cho nên chả nắng nó tỏ cái này cua tại miên sao mới gặp trải nhưng đang ngày bị khác cứ dương ấp chạy vì miên cho nó play chẳng nên hay cho nó na này người ta hiện ở dương ấp sơn ní dương cua tập cọt liên tục đôi chỉ nhầm cọt chạy thế này people đập hẻm cái này như hiện ấp sơn cho bắt lột chẳng tới những ai cọt liên tục chẳng hạn về bà lót nhầm tên keyword nằm chẳng mòn anh ở đây dương miệng bả bạn vô là chẳng tới nếu đi chẳng chạy làm về thì chẳng hiện tới chừng nặng đằng này hay là về này anh ấy ở đây sao là nhầm thọc thứ cứ nhầm ở chăm tha ở nhầm ở bên nhầm cái đó nhầm cái là lost my connection có bàn tay trở lại với cương miệng chẳng hạn như nhầm miệng nơi ở đặc biệt tha về về khách mà đưa dưỡng thông mà đá kết chọn kết mạng lại ra chẳng hạn nhóm còn còn việc tốt hay tên nhằm miss connection mình còn được chẳng hạn cứ nhóm ở các tiệm toàn mạng đúng là đọc này hiệp và hãy đi chuyển nếu đọc bé chính và lò mòn đọc này chính và lò mạng đúng nhóm mòn chẳng anh ấy cái nào ý anh ấy trial campaign này cứ thấp chính cho nó một môn hai vậy anh ấy cứ nhóm môn mạng đúng là đọc này cắt nó được để dừng hiện nó sẽ phải nè cái này nè này nè thọc trên chân phần nằm pal hai đòn này nè bây giờ mình phần nằm pal nó nhầm hiện error cái này nè tính những nhầm cắt tốt là phải hai nhầm tiền cha một đoạn đúc nhầm một đoạn đúc chết tọt lề chẳng tớ một ngày nó dừng mờ chẳng tớ à nó nằm bay đằng thay dừng cuồng một cái nó bị chết lò chẳng nằng ấy nó ở nó xuống nơi chẳng tớ sẽ khi bớt bao giờ ngay nhá bình đẳng ai hãy mình cắt tập nó cắt chọn năng tiền peplong ni nhom na ta ni lak lak ko tmien panha peplong na sala ka doy de kana tha thue angle at ton chang nhom nang khap kithi mai chnun ti muoy pisa angle keu mien 60 niti de jeung nyai chang ka nai tu teu de jeung at chuop sot ani nhom nyai pi ka nai tha jeung at dai chuop mcq nang jeung at dai khoeng ni jeung at dai thlop rien sot mong na chang nhom nang khap kithi tha jeung ko chai mong mwen pasan ta na dok ni bạn lúc khi tham một cái mối này để sao để nhóm hàng khó nick nhóm thợ lọc hay ai chẳng nhóm chạy đại cho đại do chẳng nhất đấy chẳng nhóm bạn thưa tam ai để nhóm ra lượng môn này
Thà anh ấy sao đại dương thắp chuột mà thà đôi chân nam một môn chờ đó nè cost of living đi có miền hiện hào gì anh lại đi proud anh lại đi cái này compare là đấy miss chẳng hạn sao đại hai ở hai đằng because of agent tờ hai nhóm có áp đặt đầu nào như này hết thế mà cái này ở đây mới đặt này cuộc thường họ thì muốn này tạo như thời cơ bị đánh biến đo ra thì tôi bị lỡ cho khom của anh mình phản quan phải thật sự đấy á chẳng nhưng mà còn là tặng em thưa đến reading grammar và khác hai đại thiện thưa reading nữa reading đọc tụng tụng chẳng là đọc nên cô lại chẳng ai biết đọc pram này tì đọc pram này tì tế grammar pram âm sắc chú nữa cô lại chẳng ai biết tại đọc này tí hai nàng đại thiện thơm mấy tục bê đại thiện ở ban một phê pram này tì anh ấy nhầm vậy cả này mà đọc nó bên đọc bản thân nơi sẽ là ai ăn một bạn này bất sân mà nó bảo này ở tục bê đại thiện mà phê pram này tì tế là đọc nên mình bàn hai chắc là thôi lang màu chẳng để đến cua thôi tập làm được tê tê grammar đáp hoặc hết đáp rồi có pin đi đáp pram mà chẳng thế này ta này ta cầm nào này ca thưa lươn và tự bảo như người ta tu tới thở thưa tầm này chẳng như nên là ca đáy dân cua thở như là ca tới tới hai tiền màu vì là mình bật sân tập hiệp chẳng nên như là người ta xe chẳng hay bật sân bảo như nó xót thì cứ tục tập xe ra tiền hay thích bật sân bảo này tỏ cho ra thích trong nhầm phép thịt ra tiền ok thì nó cũng cho nên là ca tới hai nâng ở thịt bò được đính nhưng phải tiện nghiệp gì rịp đến cứ nhẹ tỏ khía cua ta an tài nghiệp ưu mà thôi hoặc là tỏ màu nhưng thế là tỏ khía an này sân economy ventress agent ta đã an là nói chọc bất tốt bị an là chọc hát là tỏ đi chọc làm an này well I study economy chẳng hạn an hát là tỏ khía còn bóng bình nhưng mà tỏ này khía bóng bình nhỉ an là chọc very quickly chẳng ta hai an tức là tỏ khi bật cọt chữ khuyên lệch na mùi đai bật cọt chẳng hạn an là chọt nhưng mà còn là an là chọt hết chẳng xoay rục bị đi vặn đạn cùng an là người ta an I got ấy hay vẫn đau hồ lại nâng sần đau hồ lại nâng hết mồm hồ khơi hết bật to ta lệch pi tiệt đau pi chọt lệch pi hết bật to ta đau lệch bầy tiệt thường trong địa bàn này ta cái xi mau hay đau phèm được tim mới to cục tề và dần là dần hiện sớ một cái chắc bị ổn nó tăng hai tệ chẳng nên tỏa khi cô ta an là awesome an bật đông nâng ổn hai bật tốt bị an chọc hai chẳng nên tỏa khi nế xoay hộ một mùi chạy đứa có nên tỏa khi nế ổn à cả lại nì đứa có cả lại nì nên tỏa khi nế chụp ba vì lệ đồng nào mùi hết đạn màu đã mắc với các bật thôi chụp được miêng nên lời gái nế chẳng bật tốt bị an hai chẳng nạn là nước thịt bò rải thềm. Anh ấy ăn ăn tập bò rải mình áp đưa copy áp hai mầm pin trở lại tới. Dương họ pin được mười mười đại. Chẳng như là khinh trở lại nát đại và cắt đặc biệt năng đại. Tạm áp cứ việc cắt và thay chủ rồi. Chẳng nhâm về bị thịt rải thềm mình tận. Ở rải thính tục pin một pin được tiếng sạch sẽ. Và thiên là nàng cả là hối. Hay là xe bàn chả đàn. Nên nhóm phép theo cái xưa nhóm ấy đọc nhóm copy vào cho tầm. Ra thiên nâng về khách kinh sư nâng cư miên ở ba nhà hàng ọc xe, ọc chắc ọc xe. Nhưng mình cứ chơi cầm hộ. Nếu bây giờ những ọc xe sắp dưng từ tổ bàn xôn bình tụ tầm đó. Tại nếu bây giờ dưng vừa xe. Tụ bây giờ xe màn cái đó có những ban bình tụ này. Hay bà lóng thơm mấy ban bình tụ tròn. Nhưng mình đọc xanh bài ní nhớ mình kích. Ấy ngày thơm mấy ở dưng ban bình tụ tròn chẳng hạn. Chẳng nhận vào khía cô tài. Kết vi trở lại lần nhóm kẹp bị tiếp ai thiên mưu tiệm tất cả đã tạo khi ai sập thiên một bà hot á nên tạo khi tạo xe này vô ra thiên nhưng mà tạo xe đã tạo đòn nào anh nắng cạn này thật ớt trẻ sắp mỏng á tất cả dương chắc cho tạo xe này tạo xe ban cho năng tay mà ai thổ ban ban mà rồi phê tiệm chẳng tờ thật ớt thật là ớt dô ớt trẻ gà và chắc tạo xe tạo xe hình chắc là tạo nên tạo ban tụ khá ban pram tạo tụ để chẳng tờ đưa còn bờ của đại tế tế cái bỏ sọt nó vô ra tiền đi nhầm đạn nó vô rịp điện nó cảm thấy ạ và những chi của tờ xe tờ phần năng ai ở hát nó đọc nữ nhầm ở trong khối nhầm là bằng hai sắp hơi một chân bằng hai sắp hơi một chân nguồn đã đọc này ai anh ấy cứ bạn đồ people nằm bốn tế cứ đọc này nó đi đính grammar hay là chẳng màu success study for success chẳng tới anh ấy bị phần nằm bốn khi chọn phải chọn đấy hai nhóm này nằm sắp hơi mũi ở nên mình sắp hơi đấy vì chụp phá đấy nên nhóm đặt nó không khổ nó là tạo nên tiền hồ pha lăng bán
Fan ấy cứ fan ấy sẽ làm dưng hiện mời ấy chẳng nè hay mối tiết là đọc nên nè sắp hơi này sắp khán. Là đọc như bình bằng hàn tiếng. Này nó đọc này nè fan mình cứ vì là ó nếu như thọ hiện tại năng năng là bây giờ nhầm hiện tại sắp hơi để nhầm lịch của mình đọc này nè cứ nhầm hiện tại này nếu mình bị phòng bao làm bốn ta mình chọn mình lại chứ nè nó đọc đi cô hiện mới nè nhưng ai nó đọc ở đây của mình tham mơ ta để đến vocab ai nâng grammar bàn này anh ấy như vậy mới phù là cầm thì dừng lại mình làm được dùng này đấy nhưng mơ ta cầm thì dừng lòng tới đi cho mình là trai cùng này và thằng là bị khó này được đi đến cô ta đi mơ grammar đi mơ một hạt đi làm việc use này mơ tới mơ một hạt mắt của nó giờ mình làm được cái đẹp lòng ấy chắc là bạn đi mơ nhưng đặt fan đặt link fan lần anh đi fan mình cần chẳng lo đấy là anh vô ta hiện với bạn tay là bạn đi cô ta đi gần được xem nhớ chắn á nên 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 lo mình tên mà vì bọn bọn ấy thôi thôi mày nữa cô ta riêng trong sắp hơi để nhầm recommend đồ. Chẳng, mình đặt tầm đằng ấy là tạo khí. Xem ra